Negente kebe sana yaberega iganyamaya yes asa Maria tangoro kuwilis nyachenga n'umwaka ekura agali egesieri na akire kura egento nataka gotebia abantu aba bare led n'umugambi osoro Silvanus kurwari South Mugirango aiganyamaya nyamaye yetali ya South Mugirango nyamaye ne ya West Mugirango otorete iresegi otoiteire umwarimu baitira abantu n'emioro baitira abantu n'ebisire baitira abantu n'egislasha igento nare ko batebineke chikura cy'umunyamaya n'umunyamaya go declare ngogo chigokora ki ngogo gamba ngakie campaign injaera bono batweiteire abarai bare gocha gotokonya agaiga bare gwake kura batabwate magana ndonsi bono nyagitari twabairire igento nare ko batebi kibese kimogo etimu etimo gaisaneka akia so kwancha kwa lero twanchere twake kura dali baganto banyama morote motige gisegi motige mioro amagane chinkororo etoko nyaigwarari ali South Mugirango aiga West Mugirango ancha abantu banyamira bake kura bakere omugambi oli bakorete ki Anto aminto morocha ya. Anto aminto morocha ya be. Bidu akaite nene chikura to gwaka. Ona ne chisegito endrete. Abantu baito mwalimu ngero umisirwe. Nalboke gusu umisirwe. Ona ge targeti inje batageti. Ona ge abantu aminto. Enko batebiga. Eserekali bono tukete na nere goto protect iga bono nere bono goto ita omweshimiwa osoro gwagitega ugakora chikampeni chiao bono tinko manero ne lituko twalwake kura lakini bono ne chikampeni endrete ende chikampeni endrete ne jogo ita abantu baitoga waitira abantu kurusa South Mugirango galia bono ende gwachire goita abantu baitoga abantu baito moroche ibintu byendrete omonto oyo ukoligi chukura mwaroche na bete mention die se delete ende bono ga into ataga de bono ga inche ndigiri korma binache njirusine chikari komi inche ndigiri bono go monto oyo ere nkitinko mayangi da makorre lakini chengo motigera Yesu kena motigera Yesu dia kore giatete lakini ntu Yesu toko motigera. Kiswahili mheshimiwa.